Assalamualaikum. Ini spot ada dalam hutan. Kita mau mencoba lempar, cari posisi yang enak dulu. Sebab posisi tidak ada yang enak. Kita coba lempar. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang ngikutin, guys. Lempar lagi. Wah, itu dia ikannya, guys. Nampak? Tadi dia ngikutin, tidak sampai. Pelan-pelan saja tariknya supaya dia sampai. Strike. Wah, mocel, guys. Cul. Ikannya masih di situ. Semoga tidak kapok. Usahakan jangan mendekat dulu. Kalau mendekat dia takut, ntar. Coba lagi. Jongkok, susah lemparnya. Kapok mungkin dia.
coba sebelah sana itu, walaupun susah lempar aja. Waduh, banyak pohon. Wah, di depan deh guys. Wah, di depan deh guys. Oh, tidak kena. Depan sini guys. Kocolan mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Trek kocolan tapi tidak kerekam. Mantap. Daiwa Tatula tipe R, kocolan, kodok beruk, mantap. Sudah strike 2 kali, tidak ada yang kerekam. Sorry.